Hello, moi bi Eastern manu ase, aru moi bi moi laga voice ekta public ke janai dibo mon ase. Democracy moikhan sob jani ase, meaning tu ki ase? Public pra leader uthai, public ki kobo etu kuribo lage leader khan pra. Aru adult franchise moikhan jani ase, 18 years and above vote halibo lage India te thaka tak to as a citizen of India. Aji moi bi 18 years of vote halibo pari ase, above ase. Kintu democracy te ki kuri leaders public khan laga dukh sukh uthai dibole, takhan laga needs, takhan laga wants, etu khan ani dibole karne leader khan uthai de. Aji moikhan laga leader khan Nagaland te ki kuri kena aise? Ami khan aji ENPO area kuntu jaga te ase? Ami experience ase, jani kena ase, sob nakobo. Kali ami khan Eastern Nagaland te ami khan laga rights mangi ase. Kun bi bhoi nakuribi. Ami khan sob uthibo, ekelogo uthibo. Ami khan India te as a democracy. Democracy, etu laga meaning to thik hobo na nohobo, ami khan rukhi na sabo. Aro ami bi najabo kali. Kile moi laga rights moi ki fulfill kuri dia nai? Kile moi laga demands leader pra huni dia nai? Aji etu mangi ase. Naga manu kun individual ki bi manga nohoi. Aro ami khan eki Naga manu ki koise moikhan ke? Eastern Nagaland ekta district vote nakora karne, 3 lakhs vote nakora karne eku nohoi koise na? Etu khushi pa nai de. Public tate moi bi ase, aro moi bi uthibo, aro khushi pa nai tate to. Aji ami khan Eastern area te kun bi hobi vote cast nakoribo. Aro ami khan kali ENPO laga resolution te uthi ase. Etu ENPO laga nohoi. Etu ami khan public in general, eight tribes, Chakhesangtham Yimkhiung, Khiamniungan, Konyak Phom, aro Tikhir Sumi. Ami khan laga voice ase etu. Ami khan ki fulfill nakura tak moikhan etu nacharibo. Aro uthibo lage. Eki manu khan aji aram pra bohi ase na? Rasta bhal ase. Pani thik ase. Thik thak development ase. Thik thak takhan youth khan hobi, women khan hobi, general di takhan pai ase. Moikhan ki paise? Aji moi laga hok mangi ase. Etu noha tak moikhan nacharibo. Aro moi uthi na thakibo. Moi bishi bia pai kena thaka tu ami khan Eastern ke tabai kena individuals kunuba khan to takhan ki ase? Takhan ki mangise moikhan statehood? Central ki mangi ase to. Takhan dibo. Ami ki moi laga right dibo lage. Moikhan laga fight to central government ki ase. Aro kun Naga manu pra bi moikhan eight tribes ki threaten kuri kena misa misi laga kotha nokobi. Khushi napai moi. Aro uthibo moi kut tak hoile bi. Kile ami aji dukh pai ase? Kile koile 1970s, 60s pra dukh kuri na kahani ami jani kena ase. Ami uthibo aro etu moi laga hok mangi ase. Etu Naga manu ki manga nohoi de. Central government ki manga ase. Right hoile takhan dibo, wrong hoile takhan nadibo pare. Hoile bi kun individual pra bi moikhan Eastern manu ki na anguli nuhutabi. Tate to moi khushi pa nai koi kena kali kun bi vote halibole najabole karne aro moikhan laga rights karne moi iman tak koi ase.